Tamaanga ajorpaat. Ilissi ima ittunik eqqaaveqarpisi? Naa. Taava sumut igittarpisigit? Uani takusinnaavarput eqqaavik. Taava krydsilersimagaat tassa takutinniarlugu batteriit tamakkununnga eqqaavinik igitassaanngitsut. Kisianni immikkut tamakku igitassaasarput, soorlu timip ajoqutigisinnaasanik pooqartarami. Taava sanianiippoq una nalunaaqutaq isumaqartoq, arlaat sunaluunniit atoqqissinnaasoq. Assersuutigalugu uuma batterip puua, soorlu asoorteriarlugu atoqqissinnaavoq pappialanngorteqqillugu arlaanut puussianngorlugu imaluunniit saviatsinngorlugu imaluunniit equutissianngorlugu. Tassa tamakkua fabrikkit pingaartittartorujussuuaat massakkut nalunaarutigissallugu nioqqutiminni. Illit qanoq ateqarpit? Tina. Ima ittunik eqqaaveqarpisi ilissinni? Naa. Taava taava kommunimi igittarput. Inatsisartut peqqusipput kommunivullu malittarisassiorput tamakku assersuutigalugu Nuummi angerlarsimaffitsinnit ikuallaasarfimmut anngutissasut. Kisianni uagutsinni katersorutsigit sumukaatисsagatsigit. Nuup Kommuniata teknikkimut avatangiisinullu aqutsisoqarfianit oqaluttuunneqarpugut. Rådhusimukaassinnaagigut, Nuummi pisiffiliaassinnaagigut, Nuussuarmiluunniit Butik Natalialiaassinnaagigut. Taakku batteriinut utertitsivissaateqarput. Ja, ullumikkut tassami aalajangersakkat naapertussagaanni uaniinneruvoq inuit namminneq eqqagassat navianarsinnaasut soorlu orsussakut assigiinngitsut, arrortinneqarsinnaanngitsut akoqartut akullit eqqarsaatigalugit savimeerneq ikuallassinnaanngitsut. Soorunami namminneq allatut ajornartumik isumagisariaqarpaat piumassuseqaruni. Kisianni annertunerusumik innuttaasut ullumikkut piumaffigineqanngillat namminneq isumagissagaat. Tassa uani Nuup Kommuniani eqqakkat eqqarsaatigalugit imatut aaqqiisoqarnikuuvoq, ullumikkut inuit namminneerlutik aggiussisarput eqqagassanik taakkulu eqqakkat immikkoortorneqartarlutik maani ikuallassinnaasut ikuallassinnaanngitsullu eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma, qanoq oqassaagut, eqqakkat pinngortitamik navianaatillit, tassa arrortinneqarsinnaanngitsunik akullit taakkua eqqarsaatigalugit aamma maanga maani tigusisarfeqarpoq. Illit qanoq ateqarpit? Nivi. Ilissinni ima ittunik eqqaavissaqarpisi? Sumut igikkiartortarpisi? Nuup Kommunia tassani innuttaasunut pitsanngorsaaqqataatigisinnaatigaa. Tassa soorunami ullumikkut pissutsit qiviassagutsigit, una ikuallaasarfik tunutsinniittoq eqqarsaatigissagaanni taassuma ikuallassinnaasut tamaasa ullumikkut ikuallanniarsarivai. Ilaatigullu tassani uulia, ikummatissat assigiinngitsut eqqakkat aamma atorlugit ikummarissaatitut tamakkua atorneqarput tassami ikuallallugit. Kisianni Nuup Kommunia siunissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu pilersaaruteqarpoq suli sukumiinerusumik avatangiisivut aammalu eqqakkat pillugit pilersaarusiornissaq. Tassanilu eqqarsaatit ilagivaat innuttaasut annertunerusumik piumaffigineqarsinnaanersut soorlu angerlarsimaffimminni eqqakkat immikkoortitereerlugilluunniit tunniussisarsinnaannginnersut eqqaaviit assigiinngitsut atorlugit. Qanoq ateqarpit? Paneeraq. Ilissinni ima ittunik eqqaavissaateqarpisi? Naa. Sumut igikkiartortarpit? Puussiaqqamik pooriarlugit pisiniarfinni eqqaavissiamik igittarpara. Illoqarfimmi eqqaavissaat naammapput? Immaqa pitsaanerusinnaapput. Igaffimmut batteriinik igitsipput. Taava taamaaliortussaanngikkaluarlutik. Suu, tassa soorunami aamma tassaniippoq innuttaasut ilisimasaqarnerat, imaluunniit paasitinneqarsimanerat, eqqakkat assigiinngitsuummata aammalu eqqakkat assigiinngitsut taakkua assigiinngitsumik pineqartariaqarlutik, tassami aamma kingulissagut tassani eqqarsaatigineqarput aammalu Nuuk illoqarfittut alliartornera ilutigalugu eqqakkat assigiinngitsorpassuit ullumikkut, qanoq oqassaagut, kaaviiaartinneqarput. Aammalu immaqa annertoorujussuit pinngortitamut sunniuteqarnerlussinnaallutik iluamik pineqanngikkuni aammalu siunissami sukanganerusumik aqutsisoqalinngippat ajornartorsiutaajartuinnartussat. Taamaattumik qanoq arlaatigut sukanganerusumik immaqaluunniit ilusilersugaanerusumik aaqqiissuteqarnissaq taanna massakkut Nuuk Kommuniata sulissutigivaa aammalu immaqa naatsorsuutigisinnaavarput aappaagukkuni tamatuma inaarneqarnissaa. Ilissinnut imaattunut eqqaavissaateqartarpisi? Taamatut eqqaavissaateqarneq ajorpugut. Sumut igikkiartortarpit? Tassa pisiniarfiit ilaanni takussaasoqartarput batteriinik eqqaavissanik. Taamaattumik nakkartitsiinnaalerpugut. Illoqarfimmi taamatut eqqaaviinnaammassoraat? Assut kiagut eqqarsaatiginikuunngilara kisianni takussaasarput pisiniarfiit ilaanni. Nuup Kommuniani igitassalerinermi malittarisassamiippoq igitassat ikumasinnaasut ikumasinnaanngitsunik akoqassanngitsut. Soorlu igaffimmi eqqaavimmut batteriit iginneqassanngillat. Ben Vetterlein. Ilissinnut imaattunut eqqaavissaateqarpit? Suliffitsinni uagut katersortarpugut taamaattut. Taava uagutsinniittoqaraangat katersoriarlugit pisiniarfinni eqqaavinni igikkiartortarpugut. Illoqarfimmi eqqaavissaannaammassoraat? Naa, suliffiit namminneq aamma peqartariaqaraluarput amerlanerusut. Nakkutilliisoqarsinnaanera soorlu inuit eqquutitsinersut tamakkunannga malittarisassanik imaluunniit peqqussutinik imatut, imatut eqqaassaatit. Uku igeqqusaanngillat. Tamanna ingasappa? Tassa ullumikkut makkua malittarisassat peqqussutit nalunaarutillu tunngavigalugit uaniippoq taakkua inatsisit assigiinngitsut, maleruagassat assigiinngitsut inummut soorunami immaqa toqqaannanngikkaluamik piumasaqaatitaqarput. Kisianni uaniippoq inuup nammineq taanna akisussaaffigivaa ullumikkut. Tassa imaappoq inuup eqqagassat eqqarsaatigalugit nammineq ullumikkut pissutsit naapertorlugit nammineq aalajangertussaavaa eqqakkat taakkua qanoq piniarnerlugit. Imatut nakkutilliineq ima annertutiginngilaq eqqakkat assigiinngitsut pissusissamisuunngitsumik pineqarpata taava takuneqarsinnaalluni kikkut taamaaliorsimanersut imaluunniit tassami qanoq iliuuseqartoqassanersoq tamanna eqqarsaatigineqarsinnaanngilaq ullumikkut tassa pissutigalugu inuup ataasiakkaanut nammineq taanna akisussaaffigivaa ullumikkut. Apeqqutigeqqaarlara, illit angerlarsimaffinni makkummi batteriit qanoq iliortarpigit? Tassa puussiaraannguanik katersoriarlugit amerlatsikkaangata ilisisarfinnut, tunniussisarfinnut ilisarpakka, tassani soorunami aamma immaqa meeraqarnera peqqutaasimanersoq naluara, meeqqat taakkua aamma nalunngilara siunissami kinguaaqalerumaartut immaqa. Aamma taamaalilluni pingaarutilerujussuusoq nalunngilara ullumikkut suliniarluta aallarterinngikkutta kingulissagut artukkertussaallutigit. Taamaattumik pisariaqarluinnarpoq taamatut aamma eqqumaniarnissaq. Suliffiit sulisui imigassamut eqeersimaarlutillu ilisimannillutillu pissuseqassapput. Nuummi suliffiit sinniisaat sapaatip akunnerani qaangiuttumi tamatuminnga pikkorissarneqarput. I sådan en samtale, fordi at jeg lagde mærke til, at hvis der ikke er en rimelig stram styring, så pludselig så Ja, suliffimmi eqeersimaartumik ilisimaarnittumillu imigassaq pillugu pissuseqarneq. Taamaaliortoqarpat suna anguneqassagami? Uani pikkorissarnermi anguniarneqarpoq suliffeqarfinni ataasiakkaani nammineq iliuuseqarsinnaalernissaq. Imaassannginnami akutpolitikki malittarisassaannaassasoq, kisianni sulisut ataasiakkaat imminnut ikioqatigiillutik, iliuuseqaqatigiillutik, soorlu inuk imigassamik ajornartorsiuteqartoq siusinnerusukkut ilisarnaatai, imigassamik atuinerup ilisarnaatai ilisaralugit taava ikiorsinnaanissaanut pikkorissarput. Arlaatigut malussartoqarpat una sulisoq ajornartorsiuteqarpasi? Arlaannik ataasiakkaanut taasaqarsinnaavit uku pikkorissakkasi iliuuserissinnaasatut sakkussatut? Suu, sakkussanik arlaannik ilinniartinneqarput. Soorlu ilinniarpaat inuup imigassamik ajornartorsiutillip ilisarnaatai. qanoq ittuuppat. Malunnarami ullumikkut aatsaat ikiuinialertarpugut inuk ajornartorsiulivereersimagaangat. Taava taanna iluarsiniarlugu imannak qaangerniarlugu iliuuserisinnaasat ilinniarpaat imigassamik ajornartorsiutillip ilisarnaataasiusissut qanoq ittuusarneri ilisariniarsaralugit. Taamaaliornermi tassa imigassaq suliffimmiikkunnaassaaq imaluunniit suliffiup avataaniikkunnaassaaq. Taamatut siunertaqakannerlusi aamma taamatut pikkorissaavisi? Ullumi nunatsinni suliffeqarfiit amerlanerpaartaat imigassartarfiunngillat. Kisianni suliffeqarfinni ajornartorsiutaanerpaasarpoq una imigassartornerup kingunerinik soorlu sulinngitsoortarnerit imaluunniit kukkutaarnerit, ajutoornerit, napparsimakulaarnerit, taakkua isiginniarneqarnerupput. Hvad er det vigtigste, I har lært i dag? Ja? Det er nok det vigtigste for mig i dag, det er at spille den rolle, som vi skulle, men også omvendt at være den. Ja. Suliffinni imigassamik ajornartorsiortoqarpat qanoq iliussavit? Imatut iliuuseqarnissara imaappoq inummut ataasiakkaamut sulisumut. Ugguuna ikiuiniartussaavunga, ukua ajornartorsiutaa aallaavigalugu allanut soorlu peqqiffissarfigisinnaasaanut arlaannut atassuteqarniarnissaq aallaavigissallugu. Imaappoq ajornartorsiutaa aallaavigalugu suliniuteqarniassallunga. Tassami kisivit tassani? Una aallaqqaammut uanga ulluinnarni suliffeqarfimmi tassani suliffigisanni atassuteqarfiuvunga. Imaluunniit atassuteqarfiuvissaavunga. Taava tassanngaanniit sulisut imaappoq imatut siunertaaruit sulisut tassa uanga atassuteqarfigisartussaavaannga. Tassanngaanniillu kisimiinngikkaluarlunga. Imaat atassuteqarfigisartakkat assigiinngitsut attaviginiartartussaallugit. Illit una saaffigiuminaravit suleqatippit toqqaramik taamatut pikkorisseqataasussatut? Uanga suliffeqarfinninngaanniit toqqarneqarninnut immaqa pissutaaneroq ulluinnarni sulisoqarnermut tunngassuteqartut suliarisarakkit. Qanoq sulisoqarnermut immikkoortaqarfimmiippunga. Taava tassaniippoq taanna aallaavigalugu tulluartuutissamaarput taanna maannakkut pikkorissarnermut atatillugu sammisarput tassanngaanniit aallaaveqarpat. Suliffissinni atornerluineqartarsimappat siusinnerusumi immaqa ukiut ataaseq marluk pingasut matuma siornatigut. Ullumikkumut tamanna naleqqiullugu malugisaqarsimaguit. Arlaatigut malunnartoqarpa sulisut aamma imigassat tungaatigut soorlu suliffiup nalaani iminnginnissamut pissuseqartut? Una aatsaat uannut taanna nutaajuvoq. Taamaattumik ima oqaatigisinnaanngilara siornatigut aamma naammattoorsimanikuunngilanga suliffinni ima imigassat tungaatigut ajornartorsiutilimmik. Taamaattumik una uannut ullumikkut nutaajuvoq. Kisianni soorunami una pissanganartua imaannguatsiarami ullumikkut sumiikkaluarani suliffeqarfimmi taanna ajornartorsiut imigassaq suliffeqarfimmi ima qanoq oqartarpa, qallunaatut taallugu tabu emniunnguatsiarami ila. Eqqartoorami. Aap, taamaattuunnguatsiarami. Taava uani pikkorissaarnerput aallaavigalugu tassa imaanniartussaavoq suliffeqarfimmi alkoholpolitikki imaluunniit imigassat tungaatigut malittarisassiaq suliffeqarfimmut tulluassagaq. Taanna nittarsaatissallugu imaluunniit eqqartortissallugu taavalu tassanngaanniit apeqqutaalluni qanoq eqqartoruminarneqartiginersoq imaluunniit arlaannik saqqummertoqarnersoq. Taava taanna aallaavigalugu siunissamut taamatut ingerlariaqqittussaavugut. Manna pikkorissarneq sutigut ikiuutaassava ilinnut? Ugguuna uannut ikiuutaassaaq ulluinnarni sulininni suliannut tunngatillugu imatut Uannuinnaanavianngilaq, kisianni pingaarnerpaaq uaniittussaassaaq suleqatinnut. Ikiuutaasoq pikkorissaarninni uaniinniartussaavoq annertunerpaarpaaq tassa suleqatinnut tuttussaammat. Ila taakkuninnga kiikkuugaluarnersunut nalusannut ima imigassamik ajornartorsiutilinnut. Ajornartorsiuteqartoqarpat. Imatut paasillugu ilinnut saaffiginnissinnaapput taakkua. Taakkua, aap, uannut taava, uannut saaffiginnittoqarsinnaavoq. Suliffeqarfinni. Jeg tror, det vigtigste, jeg har lært, det er, at det er meget vigtigt at have nøglepersoner på arbejdspladsen. Og det er også vigtigt for arbejdspladserne at vide, at man skal bruge nøglepersonerne rigtigt. Det er, at os som nøglepersoner skal tilbage til arbejde og sælge det, vi har lært, det er, at hvad kan vi gøre for vores arbejdsplads? Hvad kan de bruge os til? Han er så meget propfyldt med nye ting. Suliffinni imigassamik ajornartorsiortoqarpat qanoq iliussavit? Una pikkorissornerput imatut paasisariaqarparput suliffitsinni inuk ataaseq imaluunniit inuit marluk takunnissinnaasut imigassamik ajornartorsiuteqartoqarpat. Pikkorissornerput una pissutaavoq uagut ila suliffimmi immaqa tatigisaasutut ingerlasut. Taava taamaalilluta suleqatigut ikiorsinnaaniassagatsigit. Tassami taava uanga iliuuserissavara una. Tamatuma takusaqaruma ilumut imigassamik ajornartorsiortumik. Taava soorunami taanna inuk oqaloqatigissavara. Ukua pikkorissornermi qanormaanna ilinniakkagut malillugit. Taavalu aamma tassunga inummut ajornartorsiortumut tulluartumik. Soorunami ila inuit tamaasa assigiittut isigisinnaannginnatsigit. Taamaattumik taanna ajornartorsiortoq oqaloqatigissavara. Siusinnerusukkut allamik suliffeqarsimassagavit misigittagaqarlutillu soorlu imigassat tungaatigut. Ullumikkumut naleqqiullugu suliffimminngaanniit nutaanngitsumik suliffittaamnuulluni. Arlaatigut soorlu malugisaqarpit imigassamik atornerluineq soorlu allanngoriartortoq suliffiit iluanni? Suliffimminngaanniit suliffimmut taanna eqqarsaatigivallaanngilara kisianni soorlu pikkorisseqatima oqaatigigaat. Kalaallit Nunaanni imigassaq suliffimminngaanniit anisinnikuugarput. Ila. Imertoqarunnaarnikuuvoq suliffinni. Kalaallit Nunaat tamangajaat eqqarsaatigissagaanni. Kisianni nuuginnarnikuugatsigu taanna imigassamik ajornartorsiut angerlarsimaffinnut. Taamaattumik, taamaalillugu uagut massakkut pikkorissarpugut. Tamakkua ajornartorsiutit suliffimmut ajoqutaalernikuusut, suliffimmiikkunnaarnikuugamik imigassaq. Taava taamaalillugit iluarsiartornissaat taavalu inuiaqatigiit pitsanngoriartornissaat taamaalillugu aamma uagut ikioqataassaagut. Aap. Manna pikkorissarnissutigut ilinnut ikiuutaassava? Ilaatigut uanga soorlu naapitaqaraangama imigassamik ajornartorsiortumik. Soorlu ikiorusullugu, imaluunniit tusarnaarlugu, imaluunniit ikiorsimallugu. Taava imigassamik nakkaateqqikkaangat uannut nuanniitipilorujussuusarami. Ila, qanoq iliussaanga, qanoq iliorsinnaavunga. Una ikioraluarlugu, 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 kisianni nakkaateqqippoq aasiit. Taava taamaattumik una pikkorissarnera iluaqutaasipilorujussuussaaq siunissami, tassami qanoq ilioriarsinnaanerlunga taamatut kamaammiusattarneq atorunnaarniarlugu. Soorlu assersuutigilaarsinnaavat qanoq iliorsinnaanertut naatsumik? Assersuusiorsinnaavunga, ilaa siornatigut soorlu taamatut nakkaattoqaqqikkaangat. Taava eqqarsartarpunga: Nai, nai, qaquguluunniit. Tusarnaaqqinnavianngilara qanorluunniit oqaraluarpat, qanorluunniit oqalukkaluarpat. Eqiagaara tassa ikioqqinnavianngilara. Kisianni inuit ilaa imaattuugatta, soorunami tamatta uummateqaratta taava ikiuerusuttaratta. Taavalu nalunngikkaangatsigu uagut tamanna ajornartorsiutiginagu. Taava qanorluunniit kamaatsigigaluaraangat. Ila assortuuttarpugut soorlu inuit ilaa tamatta taamaattuugatta. Kisianni ila suliffimmi inuk nuannarisaq. Taava suleqatigerusutaq. Taava suliffimmi ila pingaartupilorujussuugami inuit kakkatsut atorfissaqartitat aamma ingerlaqqissinnaassasoq. Taava taamaalillugu taanna assersuutitut atorsinnaavara, taanna tununniarsarinninneq Nertut atorniartaraluagaara massakkut tassa iluaqutigissavara ikiorsinnaanngorlugit.